loupina choi-at jabolna amasatah in Pa Pathen ipeuvin ahije. Tuni dan a mun tin le gam tin a ngai te hinkho insung mi chan chunga le Pa Pathen chunga amasatah in loupina le jana kape masa e. Phat iche jing un, Pa Pathen in ilhagao u, ihinna tahsa u, ilungput u tah avantil le eisom jing un, tuni kiti phat pha eipeu kit uva kei jong damna, mun tin a insung mi taopehna kadong jing in, hin kakipah e. Chule tuni dan tah a thupi iti diu ham, adinpi ding chu Pathen thu hi a Pathen thu jing e. Seipha kit inge kati. Pathen thu hi a Pathen thu jing e, ti hi. Semtilbu bung 22, chang 2, chule chang 12, chule 13. Sim le khal hijongleu, chulai hilai a thil kiladoh pansahna a, tu thulhun lui hi ipi bol a alui kiti ham, thulhun thah jeh ahi. Athah hin aluisah a. Tichun, thulhun lui chu athah in apai hilouvin athah kiti chun asuh chamkimna e tina pa chu. Chuchu athah aum e tina pa chu ihet jing u ahin. Chule lai simdoh kha le, Abraham chungchang tahsan a ipau, Pathen golpa, ipau golpa, eiho achapa golpa, golpha Jesu ti hinkho jong chu ingai jiuvin. Tuni dan a seinom chu, kum 100 langa amani jong athusim chu hetsa se lai chu sei ding kati louvin, teh nung voi nunga cha nanei ding ahi tia Pa Pathen in nui leu teni, Abraham le Sarah ngai hon in, Pa Pathen in nao cha nanei ding ahi tina phat ti mai taute, cha anei chu. Chuchu tahsan le tahsanna chunga jong chun ina sei a, kana seina khat jong chun aum tan. Chuchu seisa tilouvin, anui leu jeng hon vanga chu Sarah in nao avop tho. Pa Pathen hin ati chu ati, ati lou chu ati lou. Pathen thu hi a Pathen thu jing e ti hi thupi chu. Chua hi pansah ding e ti nau. Chua chu chang 2na a chu hiche api teh nung voi nunga api Isaac, Isaac kiti. Hiche chu gathat in tahsanna api chu atahsan am, atahsan ham ti a, chuchu apatep hiche lai hi, apatep lai. Chule hiche lai chun agathat in ni thum lam kan kopina Moria lhang gam kan kopina tina. Chang 12na pa kit chu ahile. Chang 12 a ilahdoh nom pau chu, maicham phunga Pa Pathen in athutep chu, athutep laitah pa chu, amun agaphah a ni thum lam khal lama chapa atha a, achunga chemcha la a, asut laitah a dinmun chu ahi. Sutna hi Pathen lung, Pathen in sunglanga, Pathen lhagao, Pathen lung aput pa hi amu phat na, nao chu, boipu chu supop hih in, ati lai hi. Supop hih in, ati kit na. Chulai a aban chu, chuchu aga tin, akhut atuhpeh ni gasei uvin te lang thei lang a chun, atuhpeh chu asung lang chu ahin. Le 13 langa supop hih in naocha, nachapa jeng jong it lou hel a, nachapa ngaitah, natha ngam jeng chu, neitahsan chu kahetai ti hi photchetna, ipi ham patepna anei pa chu, khut keh louva chapa apeh pa chu, chulai chu kahechen tai, kamuchen tai, atina pa hi, chulai hi ilahdoh nom u ahin. Le, hilai a kona chu ipi ham, atuh kehna pa a chu Abraham chu, kinunghei le ati chu, akinunghei le ati chulai a hi, kelngoi apeh chu. Kelngoi nang lah a, kitomtom khat ti pa chu, hichu chu apeh a. Hichu chu amat kit na achapa, Abraham in achapa chu maicham a, chuchu govamna maicham a pa chu alah lha a, ama chang kit na, alepeh kit na, chupa Pathen in apeh kelngoi chu atha a, achapa khel a chu atha a. Chutah a hi Pa Pathen in Abraham in aneisun angailut tah achapa chu athat tai tia hi, van lama hi, Pa Pathen lunglanga hi, Abraham in achapa tha a hi aphondoh. Hiche hinkho thu hi ahin. Khat chu, chen gathat in atina pa chu, Pathen thu chu, tahsanna chu, hiche tahsanna apeh chu, nao, teh nung voi nunga dinga, mihem a dinga hithei talou, Pathen a dinga ahimo umlou pa chu, chulai palai tah chu. Ahile hiche chu phat, aphat khat na chu, hiche tahsanna kapeh chu atahsan ham, atahsan lou ham ti hi patepna abolna pa chu. Abraham in tahsanna hing. Pa Pathen in Abraham tahsanna hing apeh chu. Abraham in, hichu Pathen thu ati chu. Pathen thu, Pathen chu. Athusei hi, ati hi ati, atilou chu atilou ti hi. Chulai palai tah pa adinpi a. Aumlou umsah a nuileu pa cha nei dinga jong nuileu pa chu apeh a. Chuchu le aumlou umsah a thi jong kaithou thei pa ahi ti chu Abraham in chuchu atahsan a. Tahsanna apeh chu atahsan a. Ipi ham atahsanna ti chu anatoh um a. Ipi ham anatoh chu. Gathat in ati chu Pathen thu chu agatha a. Agatha ti chu mihem lam thu hilouvin Pathen lam thu a. Abraham in angailut tah achapa chu gathat in kati hi, agathat tai ti Pathen lam a hi. Pa Pathen atahsan tai. Nei tahsan kathupeh chu, nei tahsan chu kahet tai, boipu chu that hih in, supop tahih in ti hi, vana akona vantil in ahin sol, ahin seina pa hi, chulai kikah hi, Pathen thu chu tahsanna apeh chu, chulai chu atahsan, anatoh in ajui, anatoh le, athilbol in ajui a. Chu Abraham in Pathen atahsan tai, ti Pathen mi tahsan akaina pa chu, Pathen thu chu ajopna lai chu, asei ajop ma, atoh a, abolna lai pa chu, chulai palai tah pa chu, Pathen thu ahing jing le natohna pa chu, chapa jeng jong it lou hel a, tha ngamna pa, hiche Pathen thu chu, loupina Pathen chang, hiche thu lai chu ahi in. Le, chulai a khat kit chu, Hiche chu atha, atahsan het phat na. Abana chu, abana ga ting kate. Chang 12na pa chu, that hih in ti pa chu. That hih in ati kit na. Khat chu ga that in tina ahi a. Khat kit chu ahile, that hih in, supop hih in ti kit ta chu chu. Supop hih in ati chu. Ga that in ti, thupeh chu, atahsan ham, atahsan lou ham tina pa, photchetna lai tah pa chu, hiche photchetna lai pa hi, aphotchet chu ahet phat na, ahet phat na, that hih in ati kit ta. Supop hih in ati chu. Supop hih in ati le, chulai a, Pathen in Abraham adei chu, achapa adei hilou a, chapa ngailutna, chapa ngailutna lung hinkho chu. Hiche lung chu chapa sanga kei thu angai jo am? Kei thu, kei eingailut jo am? Ka thupeh hi anit jo am? Ahilou chapa a-it jo am? Kei lung aput nam? Ahilou chapa lungngaina mihem, avannoi lungput jo chu ham? Ti hi patepna lai tah pa chu. Ngampel a aumlou umsa Pathen, ama cha ahipoi ti hi Bible kakal hilou jo in. Abraham chun achapa Isaac chu, ama cha ahipoi katina chu Pathen lam thu a kasei ahin. Chu Bible kikalna dinga kasei lou jo in. Chulai chu, acha ahipoi katina lai pa, aumlou umsa Pathen ahi ti chu. Hiche chu, Abraham in amin phana, mina tahsanna apeh pa, apatepna lai pa chu, lung hi tahsanna aphu da chu. Tahsan chu anatoh in, asuhcham kim a. Anatoh le athilbol asuhcham kim a. Hilai a hi tahsanna mipa a, ahin tun. Abraham anatoh jeh hilou. Anatoh jeh chu hihen lang achapa chu, amo Isaac chu atha mong chu hihen lang hile. Chulai a hi Abraham in kisonna anei thei ding ahi a. Natongpa toh man chu lungset man, ngailut man kiti lou a. Achan dinga bat ahi ti pa jo chu. Hia chu, mi atahsanna pa chu thasah lou jo a, aman akhel apeh jeh a chu. Hiche banga chu huhhingna kiti pa hi. Huhhing hi a, ei huhhing nau pa hi, thil mopi chu, thil mopi ahina, hiche lima hiche hi ana boldoh, ana boldoh a. Chuche chu, akhut atuhpeh a. Pa Pathen in, aneisun chapa ahin peh ding, hiche lima, hiche lima chu, hiche chu Abraham maicham a chu ahung ding a. Abraham maicham, alhacha maicham hi, alolhin phat na, chapa hi ahinga alepeh kit na. Pathen hou, Pathen thupeh nit jop kiti hi, anop dan chu hilai chu ahin, asei ngai chu ahibouvin, athupeh nit jop hi damna pen ahin kan kote, thil dang aumlou ahi chu. Sana dangka jong iti jongle ama sem ahin. Melhoina lama, pumlhinna lama iti jongle ama sem mama chu ahi. Ahile ipi ham, ama dinga hi, ipi diu, ama lunglhaina thei chu, ipi thei. Nangin nanei em? Ken kanei em, ken imacha kanei lou. Hilai kanei le, kalhinna, kalhahna, kati a, tu jenga jong hi. Pathen ang le, nangho anga, chu kati na, mel phatah a eipeh a. Kati chu, ahoi lam hoi kiti, lam ahoi lam kati hilou. Kamit jong chot lang jong cholou, kakhut jong, ahilou, a-elbai kakeng lang jong, lunggel lang jong, mi chihna thepna kaphah jou lou vanga hi, lunggel kiti hi, lunggel jong Pa Pathen tahsan theina kanei a. Hinkho ho hi, hiche jouse hi hoiya kalah a, hoiya itiham ti ama a kona mama hi a. Chu Pathen thu hi, chulai hinkho hi akilahna chu. Chu aloupi dan hiche hinkho hi. Nge Pathen thu tah kisei hinkho hi. Iti chamkim a iti loupi a loupi ta. Athu ahi, athu kamchang khat van le leiset um, athu kamchang khat ma ahi. Twikhanglen ijouse valpah a si, alu nisa ho, lha ho hi um a. Hiche ama le ama a kona kipeson cheh, kipeson cheh a. Hiche dinga ati, hiche jouse hi athu a. Sopi khat ni thusei a sa, khat chu, leiset chihna lam, chunglam chihna, thepna nei khat. Hiche hi Pakai toh kimutona anei nunga asei. Nge valpa ho, ahsi ho hi second khat na hi kahet talou. Tamtah tah hi second khat na semdoh ahi ati. Chu, anou, apung ahi ati chu chu. Apung ahin chu chu, Pa Pathen chun amin hi asah cheh ahi ati. Amin hi asah cheh a, cheh a chu akoina akoi ahi ati le. Chu chu hin Pathen thu kiti pa hi. Ahile chu eivetna chu itobang dinmun hin khu hi. Chu hi kasut jeh a, kagel dia Pathen, Pa Pathen thilsem ho le anatoh dan ho hi. Chu ho hi, lhagao lungmit a, galdotna vet le gel a hi vetna ahile chu. Vet nom le gel nom aum dan ho hi. Thanop aumsah dan chu. Kei tia hi kasei chapang ho thusei tabang khat na hi. Thil neocha khat, kong ham ipi ham, kong thil ham khat chu, le bel ham ipi ham thil khat ichoi tam thim a akoina jong chu, kisuh lou thet thuna, hoilai ham ikoi a le hung lha lheng lhung jeng a, tulai ging lheng lhung a kilhahsah. Ahile ipi second khat na, ipi ham, ahsi hichan geiya supung, apung pa chu, amin jong asah kit na, akoina, akoi a, alha, khat chang alha um thei louna pa hi. Hiche hi Pathen thu chu. Chu chu, semtil a ana sem pa chu. Tuni chan geiya iman kit pau chu. Hichu chu a Pathen thu jing chu. Loupina Pathen chang in. Chulai hin khu hi. Tile, hilai a khat chu, athutep chu asuhcham kim a. Hiche laitah a athupi, asuhcham kim phat na hi. Ipi iti hiche chun. A Pathen thu jingna pa hi. Hiche nao chu, Isak chu thasah lou joi. Kelngoi apa. Chulai hi, kadei behseh chu, a Pathen thu jing. A Pathen thu jing e, kikhel lou. Asei hi asei, ati hi ati. Ati lou tisah chu Pathen douna, ati hi ati. Chulai dinmun a, loupina Pathen chang na. Hilai a hi Pathen thu, Pathen thu jop. Athu, Pathen thu jop kiti pa hi. Chu Pathen thu jop. O, chang nina a, nachapa Moria gamlhanga gathat ni thum lama kahin koipeh atina chun. O, ahi je. Tha apha e. Hichan geiya Pa Pathen hichan geiya thil asei a, nachapa ngaitah, adeitah chu. Gathat in ati, gathat in ati ahile, gatha a chu pha chu le. Pathen thu ngai hi apha ahi chu le. Ti henlang Abraham chun acha ngailut tah Isaac chu puiyin ati, Pathen ahin kona chun gathat lou ahi chun. Chu chu tahsan, Pathen mi tahsan akai louna pa chu. Chu chu apatepna pa chu, alhin louna pa chu. Chu chu hilouva tahsan ikiti poupou va ahile. Neina dinga tahsan hilou joh in, neisa malsom vangboh pa, thupeh nit hi vangboh, vangboh pa um tasa pa, vangboh umsa khat na chu, hichu chu tahsan hi, athona khatcha aum lou hi. Thulhun lui a kona thulhun thah chan gei. Hiche hinkho hi imu uva. Hilai pa chu kati ahin. Twikhanglen asem ho jong. Semtil a twikhanglen asem, Pathen thu a asem. Valpa ase ho jong asem, aum ho hi. Aum ho hi. Chu a Pathen thu jing a ta chu um a. Kikhelna jong khatcha, vannoi in chihna le thepna te, kum sang som sang a chi hetna ma, akikhel a um deh lou chulai dinmun. Athilsem jeng a jong hi, chu Pathen thu chu, a Pathen thu jingna pa chu, loupina Pathen chang hen lang. Hilai a hi, ipi dinmun chi hinkho hi ham. Eiho, chulai tahsan chate, Pathen chate, chalam thu goulou chate in tuni a. Abraham in angailut tah achapa atha hi. Eiho danga mihem, tahsa lam lungput, chamasa, ngailut tah, hiche hinkho hi. eipeh u. Tahsanna chu ipi ham eiho a? Abraham a tahsanna chu apeh chu ipi ham? Aneilou. Cha aneilou nunga, kihoulo nunga, teh nunga apeh chu. Chuchu tahsanna ahi. Neipen tah a agapeh na pa. Tunia eiho a, Christa a Christian te a dinga chu. Chuchu a Pathen thu jing e ti chu. A Pathen thu jing e ti chu. Ipi ham chulai eipeh u chu? Eipeh hi ipi ham, eipeh chu? Huhhingna. Huhhingna ipi? Ka lhagao thilai. Van lut ding um talou, ka lhagao thilai. Lei le van kisem masanga. Chu hi ka lhagao. Chu hi Pathen hu lhagao. Hiche chu Eden a Adam suhkhel jeh a. Chulai a athi nalai, Satan lhema nalai, athi nalai, athi lai tah pa, van lo thei talou mun chu. Hiche chu alaltouna in dalha a neisun chapa eipeh a. Hiche eipeh a. Hiche chu ka thina mun hi aman ni thum Trinity lima alo a. Ni thum ni a Pa Pathen themchanna Lhagao Theng a kaithouna hi. Mithi, michonse hi kaitho lou jo in. Mithi ho lah a kona chu mihing Christa Pa Pathen chu kaitho a, avel a van lutna um. Hichu chu ni 50 ni a kithopi ding Lhagao Theng eikipe kit in, eipeh kit uva. Chulai di eipeh kit a. Chuchu chu. Hichu thu tahsan jouse jong chu Lhagao Theng a achenchilna. Hilai dinmun chu, chuchu hila tahsanna huhhingna. Thilmoh pi, lungset jal a kipe, manna jong choh thei lou. Chonphatna jong choh thei hilou. Sum tamtah a jong, chihna le thepna a jong, gachoh thei hilou. Manbei thilpeh. Manbei thilpeh la hija. Chuchu chu tonsot hinna chu ahi. Hiche hi mihem lama kona le Pathen lama kona. Chuchu chu. Chu Pathen lama gotsai langa alungsetna jal a pe in apa. Hiche hi tahsanna ahi. Hiche hi tahsanna ahi. Abraham chu ipi? Hiche hi tahsanna ape a tahsanna chu. Achapa nungchan kitna. Achapa nungchan kitna. Pa Pathen joh chun, Pa Pathen joh aneisun kati chu, kelngoi chal khat ape a, achapa khel a athasah a. Hiche hin ipi avetsah am tuni hin? Tuna avetsah hi ka inkote. Lhagao lama kum tamtah tah nache. Tahsan lhagao lama chapang cha hijong lang chulai a, kaseidoh nom pen khat le, kadinpi nom pen khat chu, a Pathen thu jing e ti pa hi. Pathen thu chu, a Pathen thu jing. Ipi ham? Hiche leiset asem bang bang a, ati bang bang a, aum a. Ahile hilai a hi gave chuchu. Ipi ham tuni a tahsan chate a lhagao mite hin. Ipi avetsah am chulai dinmun a? Abraham in angailut tah chapa, athana hi ipi ham? Athana hi. Hiche hi. Ken ka vannoi tahsan lam lungput pa hi. Vannoi a hiche hinkho kana manna, kangailut, kapen kan, Adam gui a kapen kan pa hi, lungput, Satan a um lungput kaput pa, kapen kan, chamasa, chamasa ti chun si, Abraham a chun gasei lang, gasei lang, chamasa, nang jong chamasa, na chamasa ipi ham, kei jong chamasa kanei, tahsa lam lungput pa. Tahsa lam lungput pa. Hiche hi thilou ahi. Malsomna, avangboh a thah don theilou. Tu lhagao khang a hiche ana vetsah. Thilsoh ho hi thuhil pan. Asoh masanga gontup sa ahi atina pa gam ho. Le chulai phat na, Moria gam ni thum lama, sunto ti asutna lai pa hinkho chu. Hiche lai kikhen lhah ni, kikhenna hi, vannoi tahsa lam lungput channa hi, lhagao lam tonsot lama, malsomna thah donna pa hi, hiche lai hi, channa hi neina hi a. Inei nom le chan, ihin nom le thi. Thi jing ti chu, hilai thi jing, cross a Christa thi khel, thi chonset a pa, thi eiho tahsan chate, thi hi jing. A Pathen thu chu, a Pathen thu jing e, jing, panglou a Pathen toh kitimatna le, lenggam natohna le, kimutona a um theilou. Chuchu Abraham a chu tuni a tahsan chate, chuchu tuni mi pengthah ding thu isei pouvin. Mihing apengthah theilou. Adam chu Christa a akheldohna, penna thah, penna thah, mi thah, amaho chu lungthah, thinthah, ngaitona thah, Christa a Pakai lungput pu ho chu. Ahi chu chu. Chuchu nitin hinkho ahi. Abraham chun khatvei tha a, khatvei sutna, asutna pa chu Pathen lama kiche a, tunia tahsanna kalchoi pa. Pengthah ni a, pengthah ni a, Lhagao Theng baptize chan ni a, hilai dinmun chungchang pa hi. Hiche thimang oi oi hilouvin hiche nitin hi, nitin hi goulu pa hi. Chapa masa, cha masa, Abraham a dinga Isaac, eiho dinga ipi nu itahsa lam lungput. Lung hi huhna le jonna thanna, mi tha tol thanna, mi seiset le demna douna. Kinahna, kimitthip, kilangkhan, kibungkhanna bolna pa chu hin hu. Seidoh ahi jong lang sukhan kote. Nangho nahet soh kei uva. Hiche chu kasei jeh a, thuthang hoi lam eilah peh uvin, mi jong lungthim ahi, katina chu, tui pao hoimona a chu kasei lou chu in. Hiche chu mi chonse nana chun chonse chu, chonse mi, inkoi lou ko chu kihe tho uve chu tai pa chu. Hiche lai ka. Chulai tah a ipi ham chu tuni dan tah hi. Tamtah asei a dinga jong kati lou chu hi. A Pathen thu jeng e ti hi. That nin tina pa hi. That tan ni thum Trinity a. Thokitna, thina, kivuina, thokitna, vanlutna, helper kithopi Lhagao Theng, pehna hiche thutah, nitin hinkho chulai a hi, malsomna, vangbohna thadonna pa, Abraham a, patepna ahin nei pa, tahsanna eipeh u huhhingna, eipeh uva, nitin hi kalchoina pa hi, patep jing ihinau pa hi, tahsanna hi, Lhagao in amipuina pa, Lhagao in, Pathen Lhagao iti chu Holy Spirit Lhagao Theng in amipuina pa hi, amisomna pa hi, iti le tahsa hi kilangdoh thei lou ham, iti ahal thei lou ham, iti athanom thei lou ham. Ahilou, ipi ham, fellowship, worship lap ding hi le, thanopna le lunga kipana hoilai hi nang hijongle, athu ngainomna um thei lou, la ngainomna jong um thei lou, ahilou le, kaikhomna hi nang ipi lam hijongle thanopna um thei lou, ahilou le parking, railway station, hoilai, dinmun chu hi hinkho chu. Gari sung hi nang, lenna chung hita nang, ahilou le, bus chung hita nang, ahoilai chung hinkho hijongle. Hiche laiya, hitobang huhhingna loupi kidang tah, manbei thilpeh, huhhing cha, hilai hi, ba hiche hi, kiseidoh ding thei lou ham. Ahilou le lai hi, kiphongdoh thei lou ham. Mi lah a nei in, mi lah a hi, nei imu le. Nei jachatpi lou ken kapa anga kajachatpi ding ti hi. Ipi ham chulai. Pengthahna ding asei hilou chu, i Pakai Jesu Christa. Ana sei chu, tu din i dinmun diu pa. Hiche laiya mihem lama dinga toh ding bol ding tobang asei chu. Thulhun lui langa hi phutna anei a. Chu baki, bat asuh uva thulhun lui lai. Sinai a chu bat hi, Pa Pathen in mihem lama bat asuh a. Calvary langa hi, ipi ham, asahdoh. Kachai tai, baki, nabat, abat hi kasadoh soh tai. Satan cha katina pa hi, Pathen cha hina, kapet en chi hina hi, na hi katong chai tai, akichai tai, tina pa dinmun. Hiche i Pakai Jesu Christa in asei ni. Hia hi kan kote ho chulai a hi. Athutip ma, athutip nit da jop la bol atoh a. Apodoh ho tahsanna hing. Ho chulai dinmun. Hi eiho chu Lhagao a tunia tahsanna, kalchoina Lhagao, Lhagao Theng Holy Spirit na mipuina hi tahsa hi. Hiche tahsa tah hi Pathen choiatna chu. Tahsa huhhingna lama mihem panna umlou ti hi. Sopi phabep khat hin ama tan uva. Phat chu, phat chu, sihna na sei uve. Mose dan thu jong chu iti Pathen thupeh hilou ham. Ipi bola chu cha sei mang ham ti le hilou. O dan thu chu aphalou hilou. Paul in thilpha kalunggot jin aum nai. Thilpha bol hi kalungin, kago ji nan, amavang kabol ji teng le, kabol nom lou, kabol got pa chu bol thei lou chu, kabol nom lou pa joh chu kabol ji e. Danthu chu la kavet le aphan ahoin, atheng nan. Hinna dinga danthu chu kei dinga iti thina soh hel ding danthu chu iti ho ham ti chu. Hita chun sei, an sei a, achaina chai ama gei a. O he mi genthei tah kani, hiche leiset tahsa thina kon a kon ham eihuhdoh ding, tia kilhavan kah jeng dinmun chu hinkho hi. Chulai dinmun chu khulang hi anung lama khu, aga vetna hiche Damascus khopam a Christa toh, Christa vah in, Eden vah, Christa vah in, asut vah tha, amuthim, amihem lui muthim, asuh vah phatna chu. O, mit hi khomuna kiti jongle, muthim vetna ding hilou, muthim kivet theilou mit hin, tahsa mit hin. Vah a thil muna dinga mit bou hi a. Paul jong chun, o lhagao, tahsa lam lungput chu lhagao a suvah, lhagao theng khoi ahi phatna, hung vah phatna. O, kahetai, kana boina ji ho, thilpha kagotna, kabol ji teng le aphalou bol, kaboldoh ji pa chu kamuchen tai, khovah phatna chu. Hichu abol chu kei hilou joh in, keiya um chonset melmapa Satan thilha lungput chi chu, chu pa joh chun eibolsah ji. Thilpha kabol nom jeh a kabol theilou chu keiya thilpha achen lou. Chu hi apenthah masang thilthu chu hi ja a. Le, hichu tu nedan a chulai a penthahna dinga, kasei hilou, huhhing channa ding, van lutna ding pa chu hilouvin. Hichu mihem masang i lhagao thilai. Van le leiset kisem masang i lhagao. I lhagao, Pathen hu mihem lhagao, pa uma, Pathen, ji cha ti chu. Hiche chu, hiche katahsa leiya ahin lah pa hi, Eden a chun, khat chun kasei phon kate. Hiche chu leiya alah ti chu, Satan tahsa pa ti chu, hiche kapa Pathen in kacha ati lou. Hilaiya hu, Pathen hu mihing lhagao alhakhum laitah a tonsot hinna, tonsot hinna mipi laitah pa hiche lai kacha ti hiche lai. Rom bung 8na chu, eiho lhagao le ama lhagao kithoa, hichea chu Abba, Hepa, Hepa tia ikou jiu ahi, tina pa hinkho chu. Hilaiya i lhagaovin, i lhagaova Pathen lhagao, Holy Spirit chenchilna anei a, akipumkhatpi a tahsa tithei pa, guh le chang phel le lhin kisut, tona jou sunpai, tui Lhagao Theng Holy Spirit chemjam ti dinmun hinkho um pa hi. Lhin chu sunpaina dinga chu tahsa, gu sunga lhin um a, tahsa sunga lhin um pa, sutpaina ding le elhahna ding, satkehna ding chu chemjam ngai a. Tunia hiche lai lhagaova dinmun ding chu, ahile tahsa lam lungput hinkho um pa, hilaiya i lhagao a cheng pa, lahdohna dinga chu, hiche chu, chemjam iti u, hiche chu Holy Spirit Lhagao Theng louva chu hiche, ipi ti ham, operation thei lou. Chulai. Alungthim uva kadanthu khum peh inge kating, ati chu. Alungsunga danthu penthah nunga danthu eikhum peh chu hinna ding hilou, hinna danthu. Eikhum lut, eikhum peh uva. Ngailutna danthu eikhum peh uva. I lhagao ngailut ji hi kihe a. Leiset sanga hi, i lhagao joh hi ngailutna hi. Akinei a, tahsa lam lungput hinkho hi. Abraham in a itah a chapa, athat, athana pa, akhut atuh kitna pa hi. Eiho tahsan chate anetin phat, phat vet, mit phat kah louva chu that, tha jing, tha jing, tha jing dinmun chu hinkho ma. Tha jing hinkho a kona hi. Hiche hi. Gamkhe, gamgi khokhalna lang pa. Pilhinna gam hinkho gam ahi. Pakai in eipui. Eipui phat uva hiche lai dinmun chungchang ho hi. Abraham Pathen chu koi Pathen hilouva. Eiho Pathen. Abraham chu tahsan a ipau hija. Abraham chu tahsan a Pathen golpa hija. Eiho Pathen chapa, Pathen chapa in jachat louva ka sopite ati chu. Chuchu hile, chapa Pathen chu agolte chu eiho ihiu le. Hia hi vannoi leiset a i um uva hi. Ipi ham chulai. Chapa, Pathen chapa chu leiya kilen hinkho hi. Kipana thupha lhangsap ti. I nun i khan, i chonnau chu, i lungput i hinkho uva hi. Um mai ja chu. Hiche vannoi a, hiche Pathen mite chu, i danglam nau chu, iti um ham chulai kikal a hi. Kikhe himhim jeng chu, vannoi salvah dinga bou hi kikoi u jang. Vannoi salvah ding ti chu vannoi sal mu thim gam hi a. Van chu salvah ding um lou. Nisa la, nisa jong, i jong vah ngai tapoi kiti chu. Salvah ngai lou. Mu thim gam hi. Tunia, tunia huhhingna kipana thupha thutah thu hechen lou. Hiche lai huhhingna, pengthahna huhhingna, kipana thupha thutah thu, tahsan ding, tahsan lou ho tamtah Christian um kit nalai ho. Dan pha le chonphatna a, Christian te umchan, Pathen thu a, apha pha Bible a lahdoh a, jop chamkim ding, nit chamkim ding, ti le pa chu, hiche lhagao joh a, lhagao joh pang louva, lhagao joh a dinga, nit le jop theina pa um lou joh a. Hilai palai tah kibumna lah a kibumna, sangpen khat na hi, kihildoh ta hinkho. Chuchu Christian lah a kati chu, Christian lou lah chu, hiche lang pa chu hideh lou. Hiche dinmun pa hi, ipi hem lai kikal a ho. Tuni jenga jong, nang jong na hinkho a, hou lamkai na hiam itobang dinmun. Nungah na hiam, gollhang na hiam, koi na, minu, mipa na hiam, na Christian hina, na hou lama, na lamkaina a jong hi. Pathen jal a, ijat hi, i lhagao lam vai. Alhuna na kaitho. Huhhingna lampi helou ho. Na kom uva, ijat Pakai heng na pui, na pui jong chu kahe na. Ijat mithi na puidoh, na puidoh jong chu. Ahilou le chulai, huhhingna lampi a, hiche khovah a nan puidoh. Hiche chulai muthim gam a um. Hiche thutah hi na phondoh pi a, na seidoh pi hi um a. Hiche na pui ding chu, na puidoh jong chu, nang na he na. Hia hi ka insung mite tuni dan hinkho chungchang pa thudol tha. Tamtah seilou ding kati a kasei nalai pa chu. Tua hi, ipi ham. That in ati a, thana lai tah a pa a, suhkitna pa, khulanga, i kelngoi kipehna pa hi. Hichu nitin ni, nikho tahsa lam pu, tahsa lam lungput pa hi, i tha uva le lhagao lam pa, malsomna vangbohna, tha, tha, kidong cheh, kidong cheh, kidong cheh, kidong cheh, kidong cheh. Leiya Jesu alen lai bou chu, hiche lai chu Jesu leng hilouva. Tu dam lai ahung ding kah ahi, Jesu chapa Pathen chate, chapa jol, ipi ham, golpha Jesu, golte ho lai leiset gam a hi kileng a. Tunia hi, vannoi hi, ngaisah ding imacha umlou, ahom keu. Sopi khat hin lou thu lentah khat hi, changnam tiloi um a, lentah khat ho avetna alai asunga hi, amu achang um dinga, tu thei ham ipi ham ti jong khat hin tin. Chuchu akhe a, aginchat chu akhe a, asunga chu amu um dinga, akhe, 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 ata chu, akava chu, ata chu, akhe, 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 akhe. Neocha phat a hu, akhe ahile, akava chu akhe chai. Aginchat banga chu, lou thul changnam lum sunga chu ima aga, ipi ti da amu achang anam lou. Hiche banga hi kan kote, ken jong kahinkho a kana mudoh ahi a. Mi a kona kalah lou pi. Vannoi hi, vannoi hi athim. Vannoi muthim gam hinkho. Muthim gam a ima kimu thei lou chu. Khovah tah a kimu thei lou joh pa hi. Abraham, Jacob jong chu jankho Pathen abotna. Danthu a Pathen hou hi jan kiti, jan kiti hi thulhun lui. Thulhun lui maicham tua, Damna, huhhingna, vanlut theina, lhagao damna hi aumlou lang joh pai. Hia hi sopi te ho, chalai kikah la ho hi. I sopi te hon, thulhung masa, maicham chalin damna jongin, thulhung masa, thulhun lui, thulhun lui, jan, kiti ho le thulhun lui, kiti pa hi, hichu jan, iti pa thulhun lui, hiche avetsahna pa dinmun chu. Le, khu ahung vah phatna, khu ahung vah phatna, Peniel chungchanga lhacha Jacob jong chu, Israel jong chu, ipi iti khu avah phatna. Iti em hoilai a chu, itobang dinmun. Khu avah phatna, tenggol toh. Jabbok vadung jingkah a, kivai detden ahung na pa chu. Iti ham che che chu. Abraham ni thum maicham. Jehovah Jireh, mun aphah malsom a, malsom donna chu hoilai a, chapa amu ham che che chu. Tahsa lam lungput lhagao a tha. Akithat ham tina pa hi, che chu malsomna kipaman lallukhuh te ilheh diu. Huhhingna chu man bei thilpeh. Hi a sopite, chalai dinmun chang hi. Thildang aboi umlou. Hinkhoa, naboina hi thildang umlou, chalai kikah la hi. Pengthah nunga, pengthah nung malsomna thah don theilou. Khutbeh le lam le. Alo amen, hallelujah ti a, thangvahna le thilsem chunga jong, vahchoina thangvah theina um talou. Houin kai nomna jong um theilou, tao nomna jong um theilou. Lekha sim ipi dan dan hi jongle, thanopna um theilou na pa chu. Hilai hi, ni thum lam, ni thum lam hinkho chu. Chalai dinmun eiho a chu, jing apanna pa chu. Jing apanna, tuni a jong, lhacha Paul in Roma lekha, mi sopite athotna chu, tulai a jong Pathen chu, adih jing hi nalai e ati, a Pathen thu jing nalai e ati. Pa Pathen ati banga ti a, thulhun lui Pathen lou tuni a, thulhun thah Lhagao Theng khang a, achate apuina pa, tuni chan gei a, kei jong nang jong nan pui jing a, tute eipui jing a. Hi vannoi hi, vannoi hi ngaidan pomdan hilou, lhagao joh. Sunung, suhing ji hi lhagao joh hi. Tahsa lam lungput hi lhagao va tha hi la, vui hi a chai. Lhagao vin akaithou va. Nitin hi semthah jing ni mi thah ta che eipui jing nau hin khu. Che jong te lai dinmun hi. Sopite ho malsomna. Vangbohna donna pa chu. Chapa khel a Abraham amuna pa chu. Athutep chu ajop ma. Che chu chu asei ngaina in. Chulai chu ajop ma. Chapa a itah chapa thana lung chu Pathen alahpeh a. Achapa nungchan kitna pa chu na itah na lhan hi nang malsomna thah don e ti. It lou hel in sopite. Sopite, it in, it in. That in ati na hi. That in ati hin, that popo. Hiche hi hem Pathen thu, that in ati na, that in ati hi tha, that popo. Chu chu, thana chunga hin malsomna pa ama mopohna hi. Ti hi patep jeng in sopite ho, nei patep tina pa, gam hinkho um ho hi. Hichu, kino le, phat le nikho hin, eito talou jeh uva, ka kino pao them, eingai them uvin lang. That in atina pa hi, athu ahin. That mi ho chu nitin jonna thang, hahsatna gentheina, ahilou le, leiset lungngaina pa hi, nitin that jing mi ho hi, semthah jing mi thah, lungthah, themthah, ngaito thah thah chu, pujing, pujing, pujing. Nei thah che, nei thah che, nei thah che. Hiche hinkho gam hi. Chulai thu hi je kan sungpin te ho. Hijeh a chu, tuni a jong chonset, nitin hin huh a, huhna mun a, huhna mun a that, jonna mun a that, jouseina mun a that, seisetna mun a, demna mun a, hanset, phunset, na pa mun a that, that ti hin, hinkho hi, hilai a that jing ti hin chu khut tu ama cha, aman akhel, eipeh u hi pe, malsomna kipaman lallukhuh hi toh, mi toh hin eilhetpeh u hi ti pa. Hichun sopite ho, it louvin chulai dinmun a, Pathen ati, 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 ati la that le chun, chulai a chu, a Pathen thu jing nalai e, tulai in jong. Masang Pathen ahipoi ti kasei doh nom. Athunei papa Pathen vangphatthei eiboh peh u hen. Hallelujah. Amen. Ka Pa Lhagao Theng van va khun nem ka kipah e. Na thu hi, na Pathen thu jing e. Semtil Pathen le, abul le, atop, ale ahi. Alpha Omega. Pathen thu hi, a Pathen thu jing e. Na ti hi na ti. Na thu ngai ho, na thu tip nit jop ho. Na malsomna. Tuni in jong mi pengthah lhagao mite hon. Sunggil lhagao, ka lhagao, vapna lhagao. Thu na sei hi. Ka Pa matahsa lam lungput nitin tha jing. Nitin tha jing a kikhen lhana hi. Malsomna tha. Lallukhuh tah ka lheh jing ve ti hi. Tha kiti hi, neina ahi ti hi, channa hi, muna ahi ti hi, na chi hi tu jeng a jong hi, nitin ni hi na khu hi, na lung dei lou, na lung ka putna ho jouse hi, nitin ni tha, mitphat a tha jing na Pa, malsomna tha, vangbohna tha, nei vangbohna ho hi ka Pa, alu, na Pathen, a Pathen thu jing e. Hallelujah, amen. Hiche thu hi ka Pa, thu ngailha ho lungsunga. Tahsan a, pengthah lhagao mi, Lhagao Theng baptize kibol mi, ka Pa, vannoi toh kikhen lhana mong mong nei lha lou. Ni thum maicham, Jehovah Jireh maicham, khal a um e khal lou lai. Pha chep chep jo chun chin, na thu hi, ka Pa nangman. Ading uva, athah, athah malsomna. Vangboh a kalchoi thei lou, kalchoina hinkho. Lhandoh lou, that ngam lou, atha tha na mun pa hi. Anei uva, malsomna tha adon thei nauve. Na thu, na thu malsompi ding. An ka taopi e. Damlou chung ho, achunga pen. Ka Pakai thohna hin. Akivohna hin. Ama putna ho jouse hin. Hiche tahsa nat jong. Lhagao tonsot hin, epi kihoi louvin. Tahsa jong hi. Adam e, damna thu ka phong e. Lunggim ho lungmonna, lhamong lou ho lhamonna thu ka pe e. Loupina le choi at a jabol. Athungai ho jouse a inko. Lhagao, achajan malsom, vangbohna tha tha vangboh. Malsom le. Pathen thu hi, a Pathen thu jing e ti hi. Hiche, o Lhagao Theng, Lhagao Theng, Lhagao Theng nun ne. Nangman, a lhagao lungsung a chu muchi tu lutpi dingin, Nazareth Jesu Christa min ka taopi. Phat chai thei kam thei, kipa thu sin tho ki ka Pakai Jesu min ka tao. Hallelujah. Amen.